Мичиганский технический хьалхара де, со-м ца тешало. МД, хьайна бен доцуш санна кеп хӀоттаеллой хьоьга? Ца ело. Маршалла ду шуьга, сан цӀе Питер Паркер ю. Шуна со дага ца вогӀу, вай девзаш-м ду. ТӀехӀуттуш зе дара вайна. Цундела сайн вицвайта везара сан массеран а. ХӀунда аьлча со Питер Паркер хилар сов кхин а адам гезга а ву. Ахь хӀун до, Фрэнк? Чу машен ма туьйхи ахь суна! Ма цӀийза зуда санна. ХӀан, хьан вола да? Вай хьайде! Хьайн цӀа гӀо! Ткъа адам гезга Питеран мел хала хетахь а, цхьадолу хӀума дита дезаш ву. Суна хуьлуш дерг хӀун ду? А! Ой, ой. Ой, Дела! ХӀокху шарахь. Баьхка ма белахь, доктор Беннер, хьоьгара хьехар оьшура суна. Цкъа а цӀе алал соьга. Хьан ДНК хийцалуш елахь, и чӀогӀа кхераме ду хьуна. Гезги кхоъ дахаран цикл хуьлу. Оцу циклаш юккъехь гезга чӀогӀа хийла хуьлу. Вайна тӀебеана кхерам бу, амма вайна гуш бац иза. Суна кхин хьой бӀаьрг ма гайталахь. КӀант, хьо тентак ваьлла. Амма гезга дийна юьсий. Цундела йолало. Юха самаялар. Адам гезга. Керла де. Хаза езаргаш ду. ХӀа, шуьца чудаьхкина деанера ас. ХӀа, со МД ю. Ткъа со шу лулахо ву. Маьрша лулахо.